Bana ba Nzambi, ne disanka bua kupetangana kabidi lelu, lelu wa matuku 21 a ngondo 10. Tudifilayi ne misuka ne mioyo yetu kudi Mukalenge. Miaba yonso inuikala anu matema a maloba anaya. Eyo bana ba Nzambi, bu mutuakamana kupunga bua kupetangana dituku dia lumingu dionso kutendela muakulu wetu wa tshiluba, lelu tuakupetangana nunku butudi nabu mbua kudifila mu bianza bia Nzambi. Dianyi dina ndi Kapumbu Mutamba, muambi wa mishonyi yakadi babikila kale APCM, American Presbyterian Congo Mission, utu tubikila Eglezia Presbyterien, Eglezia wa bakulu anyi ba Presbyterio. Nunku tuakapunga bua ne netutambe kuashana ne bana betu muakulu wa tshiluba, bualu bua bantu bonso bakadi bumvua mianda mimpe ya Nzambi mu miakulu yabu tshikondo tshiakatuluka Nyuma Muimpe. Bamana kuamba nunku, mamanyisha atudi nawu mbua tudi bamanye tuakatamba kumvua misambu ya Tatu Andre Kasenda ne Tatu Pierre Dikangu. E, nunku tshikondo tshia bobu kuikisha anyi tshitutu bikila jibile wabu mene matuku 29 dia lumingu edi. Nunku kadi nansha bikala dia kupita miaba inudi nuikalangana bana betu, nudi mua kufila anu mapa enu, bantu badi ne luse, nudi mua kuenza nunku. Nunku bua nuenu kubabikila, nudi mua kukonka nangananga Tatu Gabriel Tshiwala wa Tshiwala, kumubikila ku nshinga idi 243 61 40 31 661, 243 81 40 31 891. Nunku nudi mua kumukonka mushindu kayi bikala muntu udi nansha ne dipa kampanda, nebitambe kusankisha mitshima yabu ne kusankisha mutshima wa Nzambi kabidi. Nunku netulombele babedi ne bantu banunu, bana ba nshibu, bakaji ba mu lufuila, tulombele mukalenge wetu wa ditunga ne ba mu nzubu muende ne masalayi etu adi ku esete bu mutu tuenza tshilele. Aa malu atuakadi nawu atuakadi mua kumanyisha, kadi nutue tshiala nuibanye kukuabo eh, kamue kamue ngua dikumi kamona kamba nunku bantu badi mua kala disanka bua kumvua mianda mimpe ya Nzambi mu muakulu wetu. Aa malu atuakadi nawu kumpala kua tuetu kuanji eh, kulomba Nzambi bua kumpala kua kubala mukanda wa Nzambi ni tuanji kuimba musambu wa bantu bonso. Musambu wa bantu bonso udi nomba 98 dilengele dilengele edi dituku nunku netuimbe ne disanka. Dilengele dilengele adi dituku dinene dinakitabuja Yesu dinenungana moyo dituku. Adi dituku dinene, dituku, dituku dia disanka dianyi bushwa. Panakadi mujimine, Yesu wakalua kunkeba, wakansangana mu bualu, wakandeja luse luandi. Dituku, dituku dinakita mbuja Yesu, diakajika mibi yanyi, adi dituku dinene, dituku, dituku dia disanka dianyi bushwa. Dibianyi mwana wa Yesu, yeye udi musungidi, panakadi ubupika, wakampikula ku mashi. Dituku, dituku dinakita mbuja Yesu, diakajika mibi yanyi, adi ndituku dinene, ndituku, ndituku dia disanka dianyi bushwa. Tshiena ne bua kukabidi mutshima udi talala na bupanduka mu bualu adi ndituku diakane dituku dituku dinakita kuja Yesu diakajika mibi yanyi adi ndituku dinene dituku dituku dia disanka dianyi bushwa dituku dia disanka dinakapeta muoyo dituku dimpe Bamana kuimba, netulombe Nzambi kumpala kua kubala mukanda wa Nzambi. Kusakidila Nzambi bua bulami buandi, kulomba bua nyuma. Nunku tulombayi. Tatu Nzambi Mukalenge wetu, Mufuki wa diulu ne wa buloba ne wa bionso bidi bikalanganamu. Tudi kumpala kuebe diba edi, bualu bua ntshikondo tshituakamana kupunga bua tuetu kutendelela mu muakulu wetu wa Tshiluba mene. Nunku tudi tukutendekena bua witabuje kutuitshikishila nyuma webe, nyuma atulombole mu kubala kua mukanda wa Nzambi ne mu kuujingulula mene. Witabuje bua mitshima ya bansantu bebe bonso badi batuteleja mu bikondo ebi, bua yoyo ikangudibue, bua bobo bapete diyi didi difuma kuudi. Tuasakidila Tatu patuakulomba nunku, wikale pabuipi netu mu dina dia Kristo Mukalenge wetu. Amen. Nunku netubale mu mukanda wa Bakalenge wa kumudilu, Premier Roi. Netubale mu chapitre wandi muisatu verse tshitema too ne kudi makumi abidi ne muanda mukulu. Kadi meme ndi mbala anu mvese umue tshianana. Nunku ndi mbala uh, chapitre isatu mvese tshitema. Nunku pashishe mvese 16 too ne kudi makumi abidi ne muanda mukulu. Kadi meme ndi mbala anu mvese umue. Miaba inu nuikalangana ndi ngambulula chapitre isatu wa Bakalenge wa kumudilu, premier roi, chapitre isatu mvese tshitema. Nunku bantu badi mua kubala kabidi kunudi basombe kutuangija mvese 16 too ne kudi 25. Nunku ndi mbala mu dina dia Kilisto mene. Upe muntu webe mutshima wa lungenyi bua kulumbuluila nawu bantu bebe ne bua meme kumanya mua kujingulula pankatshi pa malu mimpe ne malu mabi, bualu bua udi mua kulumbuluila bantu bebe banene nganyi? Upe muntu webe mutshima wa lungenyi bua kulumbuluila nawu bantu bebe ne bua meme kumanya mua kujingulula pankatshi pa malu mimpe ne malu mabi, bualu bua udi mua kulumbuluila bantu bebe banene nganyi? Eyi mmilombo ya Mukelenge Solomo mu dina dia Kilisto. Amen. Nunku tuakumvua kubala kua mukanda wa Nzambi nunku netuanji kuimba kabidi musambu wa bantu bonso nomba 136 nyaye kumpala mu njila mudi malu a bungi nunku netuimbe musambu eu ne disanka nyaye kumpala. Nditabuja dilelela mu muaba mutambe. Tambe yonso, Nzambi untume kumpala. Nzambi utuimanikile ditabuja dilelele, ditabuja dilelele ditudi katuyi bamanye mua kukuluka. Eyo bana ba Nzambi, tuakumvua bamana kumvua kubala kua mukanda wa Nzambi. Ndi mua kubala mvese eu kabidi bimpe. Eyi milombu ya Mukalenge Solomo udi wakula ne Nzambi. Mukalenge Solomo udi wambila Nzambi ne, Upe muntu webe mutshima wa lungenyi bua kulumbuluila nawu bantu bebe ne bua meme kumanya mua kujingulula pankatshi pa malu mempe ne malu mabi, bualu bua udi mua kulumbuluila bantu bebe banene nganyi? Upe muntu webe mutshima wa lungenyi bua kulumbuluila nawu bantu bebe ne bua meme kumanya mua kujingulula pankatshi pa malu mempe ne malu mabi, bualu bua udi mua kulumbuluila bantu bebe banene nganyi? Nzambi, upe muntu webe lungenyi. Upe muntu webe mutshima wa lungenyi bua kumona mua kulumbuluila bantu bebe. Mukalenge Solomo udi wakula ne Nzambi. Bana ba Nzambi, diyi dietu dia lelu didi pa, pa bualu bua kuakula ne Nzambi. Kuakula ne Nzambi. Mukalenge Solomo udi wakula ne Nzambi umulomba bintu bibidi, lungenyi ne meji. Umulomba lungenyi ne meji bua mushindu wa kumona mua kulumbuluila bantu bandi. Bualu bua bantu bakamupesha yi bu yeye bu mutangidi. Bakadi bantu ba malu a bungi, bakadi bantu banene, musoko munene. Yeye wakamona ne kayi ne lungenyi ne meji bidi bifuma kudi Nzambi, kakadi mua kuenza bualu nansha bumue. Kikayi diyi dietu dia lelu didi ditusonsola bua kuakula ne Nzambi. Parle aussi à Dieu. Akula biebe kudi Nzambi, edi ke diyi ditudi nadi. Akula biebe kudi Nzambi. Matuku mashale kunyima, tuakumona mamu wetu ku Congo bu munakuamba ne, misangu ya bungi mayisha anyi ndi ntangila anu malu adi apita kuetu, bualu bua muakulu eu badi bawakula anu mu buloba bua Congo, muakulu wa Tshiluba menes. Anyi bena Kongo badi muakala batangalaka mu matengu a maloba anayi badi bumvua muakulu eu. Matuku mashala kunyima tuakumona mamu Kayinda Adele, ministre wa portefeuille udi babikila ministre wa tshibutshilu mene, mubikidija mbombu ya bantu bua kuakulabo ne Nzambi, mubabikila mu tshipalu. Bua bobo bakule ne Nzambi, bua Nzambi atangile ditunga, afile ditalala. Akule biebe kudi Nzambi. Kuakula ne Nzambi misangu mikuabo mpadi muntu umona bua ne ndi ne malu adi antonda. Muntu yonso udi unyema bua kuakula kudi Nzambi, wakula ne Nzambi. Kadi misangu ya bungi tudi tumona bantu bua kuakulabu kudi Nzambi, ba bungi badi banji kudifila kudi bantu ba pa buloba. Nunku netubuele mu bualu abu, kadi kumpala ndi nganji mushindu wa kuakula. Ngakulongolola diyi edi mbuane bua musangu eu bua bana betu ba bungi badiumvue. Bualu mu misangu ya bungi malu atudi tumvua bidi bitonda mitshima yetu pa kumona bantu bena Kongo kabena ne matshi. Biabu bididi bidibu benza misangu mikuabu bikale bitonda bantu mu mutshima. Pa kumona ba bungi bikale bakula malu apatuka mukana muabu bu bantu badi bapepesha mukalenge wa ditunga. Nakuamba ne lelu ni ngakula mu muakulu wa Mfalansa, ngakula kabidi ne mu Tshiluba mene. Nangananga patudi tumona bualu bukese bupita nunku, mba bungi bimana bamba ne incompetent, nkuamba ne muntu udi kayi mumanye, udi kayi mulonga. Kadi midimu idi mueneka ku mesu bonso buetu idi itutuisha bua ne udi mumanye. Ah, akula biebe ne Nzambi. Je suis ton serviteur, donne-moi donc un cœur intelligent pour gouverner ton peuple et distinguer le bien du mal. Sans cela, qui est capable de gouverner un peuple si important? Je suis ton serviteur. Donne-moi donc un cœur intelligent pour gouverner ton peuple et distinguer le bien du mal. Sans cela, qui est capable de gouverner un peuple si important? Upa muntu webe mutshima wa lungenyi bua kulumbuluila nawu bantu bebe ne bua meme kumanya mua kujingulula pankatshi pa malu mempe ne malu mabi, bualu bua udi mua kulumbuluila bantu bebe banene nganyi? Ce que Salomon demande à l'âge de 17 ans, un cœur intelligent pour juger son peuple et pour discerner entre le bien et le mal, une sagesse dirigée vers la justice. Mukelenge Solomo muikale ne bidimu dikumi ne muanda mutekete ulomba kudi Nzambi mu tshilota mene muakadi umona malu aa ulomba kudi Nzambi mutshima wa lungenyi bua kumona mua kulumbuluila bantu anyi kulumbuluisha bantu bantu bende ne bua kujingulula malu mempe ne malu mabi. Kadi lungenyi luakadi lulombodibua anu ku bulumbuludi bujalame. Akule biebe ne Nzambi. Udi musue nkupa tshinyi, Solomo? Solomo wa bidimu 18. Mu tshikena kumona, Solomo udi umona wamba ne, Upe biebe, upe muntu webe mutshima wa lungenyi bua kulumbuluila nawu bantu bebe, bua kujingulula malu mempe ne malu mabi, bualu bua musumba wa bantu wakumpa bua meme kulombola udi mutamba bunene. Solomo demande à Dieu de le rendre sage. Solomo udi ulomba kudi Nzambi bua yeye ikala ne lungenyi. Dikonka dianyi kudi muntu ne muntu lelu, que vas-tu demander à Dieu de faire pour toi aujourd'hui? Udi ulomba tshinganyi kudi Nzambi tshidi mua kukuenzela lelu muanetu? À l'âge de 17 ans, muntu wa bidimu 18, Solomo fait un rêve. Udi muikala umona tshikena kumona. Dieu dit, Nzambi umulomba, demande ce que tu veux que je te donne. Lomba tshidi musue bua meme nkupesha Solomo. Salomon réplique, Donne-moi à ton servi, donne à ton serviteur un cœur intelligent pour juger ton peuple. Solomo udi ulomba kudi Nzambi wamba ne, pesha mupika webe lungenyi bua mona mua kulumbuluila bantu bebe. Pour discerner entre le bien et le mal, bua meme kumona mua kujingulula buimpe ne bubi. Car qui pourrait juger ce peuple considérable? Nganyi mene udi mua kulumbuluila bantu musumba wa bantu wa kumpesha? Ce discours plaît à Dieu. Nunku milombu ya Solomo yakasankisha Nzambi. Qui répond Nzambi kuandamunaye parce que tu m'as fait cette demande, bualu bua wewe wakundomba nunku, et parce que tu n'as point demandé la mort, wewe kuakulomba lufu de tes ennemis, tu n'as pas demandé la mort de tes ennemis. Milombu ya Solomo yakasankisha Nzambi, bualu bua wewe kuena mulomba lufu lua bena lukuna bebe. Wewe kuena mundomba bubanji, parce que tu ne m'as point demandé la richesse et parce que tu n'as point demandé la mort de tes ennemis. Kuena mundomba bubanji, kuena mundomba bua lufu lua bena lukuna bebe. Mais que tu as demandé de l'intelligence pour comprendre la justice. Wakulomba lungenyi bua kumona mushindu wa kumvua mushindu wa kulumbulula anyi kulumbuluisha. Voici, tangilaku, je fais selon tes paroles. Nunku bua bualu ebu ndi ngenza anu bilondeshele meyi ebe Solomo. Edi ndiandamuna dia Nzambi. Je te donne un cœur sage et intelligent. Ndi nkupa lungenyi ne meji. Tellement qu'il n'y en a pas eu comme toi avant. Ndi nkupa lungenyi ne meji bidi kabiyi nansha muntu mukuabu muanji kuikala nabi musangu mukuabu kumpala. Et qu'après il n'y en aura point comme toi. Nansha nanku kakuena kabidi mua kuikala mukuabu wikala mene bu wewe. Et je t'ai même donné ce que tu n'as même pas demandé. Ndi mukupe to ne bidi wewe kuyi mulomba Solomo. Même la richesse, même la gloire, nansha bumanji, nansha butumbi. Meme ndi nkupa nabi nansha bikala kuena mundomba kadi bualu wa kulomba lungenyi ne meji. De manière que nul ne sera comme toi. Mu mushindu udi umueneka bua ne kakuena muntu mukuabu wikala mene bu wewe Solomo. Nul ne sera comme toi parmi les rois tout au long de ta vie. Mu matuku onso a muoyo webe kakuena nansha muntu wikala bu wewe Solomo. Et si tu marches dans mes voies pour garder mes statuts et mes préceptes, kadi biwenda mu njila wanyi biwalama mikenji ne meyi anyi meme Solomo, wewe Solomo biwalama, comme a marché David ton père, je, je prolongerai tes jours. Nunku nenkukumbajila matuku a bungi. Solomo lomba tshidi musue. Solomo udi ulomba lungenyi ne meji. Nzambi udi utangila dilomba dia Solomo diakamusankisha. Bualu wewe kuakundomba bubanji, kuakundomba nansha bua lufu lua bena lukuna bebe. Kadi bu muwakundomba, ndi nkupa tshidi mulomba, ndi nkupa mene ne bikuabu pa mutu pa bionso bidi mulomba. Nzambi udi wamba ne, biwalama mikenji yanyi, biwenda mu dikasa bu muakenda tatuebe Davidi, meme nenkuvudijile matuku a bungi muinshi mua diulu ne diba, ne nebakula bualu buebe mu bikondo bionso. Kakuena mukalenge nansha umue pa buloba wakula bu mukalenge Solomo. Solomo aspire à l'établissement d'une justice parfaite. Solomo udi ulomba lungenyi ne meji bua mushindu wa yeye kujadika bulumbuludi bujalame munkatshi mua bantu bandi. Dieu veut bien lui accorder ce qui implique l'octroi d'un cœur sage et intelligent. Nzambi udi umupa bua yeye ikale ne mutshima wa meji ne lungenyi. Pourquoi des adjectifs sages et intelligents? Kadi bua tshinyi bikuma bia meyi bibidi ebi? Lungenyi ne meji. Il y aura des dimensions, d'une part une sagesse pratique. Nunku tshiakadi muaba eu mbua mushindu wa kuikala ne meji a midimu imueneka mu bantu. Nzambi udi umupa lungenyi mbua yeye amone mua kulumbuluisha bantu, bantu bamone midimu yandi mimpe. Kakuena muntu udi kayi mumanye bualu bua mukalenge Solomo. Mumana kulomba lungenyi ne meji, bana betu, tudi tumone nansha matuku alualua kumpala, bakaji badisombela babidi bamana muakadibu mu nzubu umue. Nunku umue muakadi muladila muanandi, muanandi wakafua. Nunku udi uya kushintula wa mukuabo. Nunku bakaji aba babidi bakamueneka kumpala kua mukalenge Solomo, bamana kulumbuluisha kudi balumbuluishi bapangile bua kukosa tshilumbu. Solomo muakalomba lungenyi ne meji utangila bamamu umona mbua ne netumanye ne muena muana menemene nganyi. Bua bualu ebu tupanda muana pankatshi bua muntu ne muntu angate tshitupa. Wakadi kayi muena muana wakamba ne bitshikile tuboye mene tubipanga bonso. Kadi mamu wakadi muena muana wakadi ne mutshima wa dibungama wakasua bua namona muanandi ne muoyo. Mukalenge biakadi bimpe umupe yeye muana eu, mbimpe ngikala amona muana eu nansha ne mesu pamutu pa yeye kufu. Upa mupika webe lungenyi ne meji mua kumona mua kulumbuluila bantu bebe bilumbu. Solomo wakamona ne, mamu wakadi ujinga bua muana ikale ne muoyo. Yeye mene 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 ke muena muana. Salomon aspire à l'établissement d'une justice parfaite. Dieu veut bien lui accorder ce qui implique l'octroi d'un cœur sage et intelligent. Pourquoi des adjectifs sages et intelligents, comme je venais de le dire? Il y aura des dimensions, d'une part, une sagesse pratique, d'autre part, une capacité de raisonnement qui pourrait conduire à l'ésotérisme. Mais avant tout, la, sage, la sagesse à laquelle aspire Solomon se conçoit en des termes d'engagement en faveur de la foule. Bana ba Nzambi, lungenyi ne meji bidi Solomo ulomba biakadi anu mbuanu mushindu wa kulumbuluila bantu ne kubalumbuluisha. Tshiena musue kuya kule mene to, bana ba Nzambi. Ndi nkosesha diyi edi anu mu tshikoso. Bua tshinyi Solomo wakalomba lungenyi ne meji? Situakuamba mbua kumona mushindu wa kulumbuluila bantu bandi. Bana ba Nzambi, nuteleje bimpe. Akula biebe ne Nzambi, akula kudi Nzambi. Diyi edi lualu kutudi mene bua tshinyi, bana ba Nzambi? Nakuamba bimpe ne tuakumuna matuku onso adi apita kunyima apa mu buloba buetu bua Kongo bikemesha muntu yonso ukadi anu wapita katupa nunku eu bipendu kudi mukalenge ne incompetent incompétent mais je ne sais pas en quoi consiste cette incompétence dont les gens parlent La compétence est une capacité de résoudre un problème pour sa communauté ou sa société. Compétence, ce n'est pas seulement avoir des diplômes, des PhD, kuikala ne maploma manene nkuamba ne compétence tuakumona ba bungi bidimu bia kushala kunyima mu buloba buetu bantu badi bamba ne badi ne mamaploma bakuabu babikila ba professeur bakuabu bandokta mene ni kabatu bani bakabapanda bani katuyi bamanye nunku babelela anu mbila baprofa mbadoktere nunku nunku kadi bakulombola ditunga tokumona njila yakadi mifue kakuyi tshintu nansha tshimue ditunga difue mene ditunga dilue bu bantu nansha badi kabayi banji kuangata mene dipanda bana betu musoko wakadi mufue Sitwakamona muambi wa Nzambi Ekofo akamba ne, il n'y a pas d'etat à cette epoque. Mu tshikondo atshi edi tudi tumona bantu badi bapita katupa amu nunku ne incompetent. Mm. Katuena bamanye bua ne dimanya didi bakeba muntu ikale nadi. Ndi nupesha tshilejelu bana ba Nzambi. Tudi ne masalayi adi aya mu mvita. Disalayi. Bakudilongeshamu mushindu wa kututa tshingoma, kadi badi mua pa tshisumbu tshia bantu bua kuyabu. Padi bayi mu mvita, musalayi au udi wenza mushindu wa kuenza bua batshimune mvita. Nenu kuamba ne musalayi kena ne dimanya anyi? Nuenu bakadi ne dimanya nuakuya mu mvita kanuena batshimune. Nunku nakusua kuamba bua diyi didi babikila misangu mikuabo bamba ne bamba mukalenge ne kena mumanye kena mumanye kayi mumanye njila bende bibaka kayi mumanye mpitadi bende bibaka kayi mumanye bantu bakadi kabayi ne mayi tuetu bikale ditunga dinene didi ne mayi bantu kabayi ne mayi a kunua lelu mayi aenda apatuka kakese kakese musoko mumana kufa bakeba anu bua ne lelu wa kubuelayi bionso bikumbane bintu biakadi banyanga kunyima kua bidimu 50 ne bidimu 70 nunku nakusukamba bua ne nuleje tangilayi solomo udi ulomba kudi nzambi lungenyi ne meji nakusu kufuanyikisha mukalenge felix bu muikala solomo tangilayi padi wangata bukalenge wa kumona bua ne yeye kena mua kuenza bualu udi ukunguja bantu anu bu Solomo ulomba wamba ne, mpa mukalenge webe lungenyi, mpa mupika webe lungenyi ne meji. Tshisekedi udi ukunguja bantu, udi wambila Nzambi ne, itabuja bua wewe wikale mukalenge wa ditunga bu mulombodi usomba mu nkuasa munene wewe ulombola ditunga edi kubangila lelu midima kayena kabidi mua kumueneka mu ditunga dia Congo. Kubangila lelu midima kayena kabidi mua kumueneka mu ditunga dia Congo. Yeye wakuakula ne Nzambi, wakuambila Nzambi bualu budi umona buane budi bunene bua Nzambi amuenzele. Mukelenge Solomo wakumona ne mpa lungenyi ne meji. Yeye udi wambila Nzambi ne, angata musoko uvua kamana kufue, musoko munyanguke, bena maguya bakanyanguka musoko, bivi ne banyengi ba bintu bia ditunga banyanga musoko. Kadi Nzambi wetu itabuja bua wewe wikale mulombodi wa ditunga. Tudi tumona lelu ba bungi batudi tubikila ne bena bididi bua bobu kuakula kudi Nzambi bayaye kuakula kudi ba occidentaux. Nous voyons beaucoup de gens aujourd'hui au lieu de parler à Dieu, ils partent chercher parler aux occidentaux qu'ils viennent vous donner ou vous dire comment conduire votre pays, diriger votre pays, comment faire les élections. Akula biebe ne Nzambi. Mukelenge Felix wakufila ditunga mu bianza bia Nzambi. Wakuambila Nzambi ikala mukelenge wa ditunga edi. Wewe usombe mu nkuasa munene wa ditunga edi. Ulombola wewe nkayebe. Tutumone lelu bantu badi bamuluisha patupu, kadi bimueneka buana badi baluisha muntu wa Nzambi. Mukelenge Solomo wakulomba lungenyi ne meji. Tangilayi, mukelenge wakadi muikale ne meji wa kuya ukeba bobumue ne bena mutumba, kadi bena mutshima badi amuku bakeba anu mushindu wa kumuluisha ne kumubutula, bua yeye kamonyi mua kulombola bantu bandi badi Nzambi mumupeshe. Nunku bua bualu ebu ningakula mu tshikoso. Salomon est sage. Je te pose une question. Est-ce qu'il t'arrive de te disputer avec tes frères et sœurs ou avec tes amis? À propos de quoi? Quand un adulte essaye de régler la dispute, ukadi uye mufikile tshikondo tshikuabu bua kukokangana ne bana benu anyi? Mbua bualu kayi? Udi mua kumanya munyi ne muntu udi ne lungenyi ne meji? Bantu bakalenga bakadiku ba bungi bikondo bionso, kadi kakuena mukalenge wakalombola bu mukalenge Solomo. Badi batuambila ne, Solomo udi ulomba lungenyi ne meji, biobi abi biakasankisha Nzambi. Nunku yeye wakenza Solomo kulua mukalenge udi ne lungenyi ne meji ne bubanji butula bupuwe. Bua lungenyi ne meji bia mukalenge Solomo, tuakumona mukalenge mukaji wa ku Sheba wakulua mutangila bua kutangileye mukalenge Solomo. Nunku mukalenge Solomo wakulua mubanji musomba mu bubanji butamba bunene. Yeye wakadi ne mabuki a ngolo matuku binunu 500. Yeye wakadi musomba mu muaba wa mabue a mushinga mukole. Mukelenge Solomo, mukelenge wa mushinga mukole bua lungenyi luandi, bualu buonso buakadi nabu buakadi ne bua kuanji kuambila Nzambi kumpala kumpala kua yeye kuyi kubuenza. Nunku nakumona tshimfuanyikiji tshimpe tshidi bena Fransa babikila analogie, meme kufuanyikija ne mukelenge Felix. Mukelenge udi ne lungenyi wa kukeba bobumue munkatshi muabo ne bena mutumba nandi. Nansha bikala bobo badi ne mutshima bakuma mutshima ku ditunga diandi didi mukelenge mumupeshe. Kanuena bienu numona buana mukelenge so, eh, mukelenge Felix udi musomba mu buloba budi buikala buitshi ne mabele anyi mudi mabanji onso muinshi mua buloba. Ke bualu kayi badi bamukina too ne kudi matunga a babende atudi tubikila bua ne, ba-Occidentaux, matunga a kudi diba dibuelela, nansha badi kudi diba dipatukila ku Orient mene. Bobu bantu bonso aba badi amu ne mutshima bamona mu nkuasa udi Tshisekedi musombe, bualu bua muinshi mua nkuasa mudi mabanji, ngolo, petulola, mudi muikale tupia muinshi amu, mabanji kayi onso, ki mvita yonso idi bamuluisha. Nunku badi basongakaja ne bana bakuabu ba mu Kongo bua ne bamukine patupu. Kadi tutu nuelela lubila nuenu bana ba muena Kongo, kanuenaku mua kumvua batoka ba kudi diba dipatukila anyi kudi diba dibuelela nansha. Nusungule mukalenge udi mutshima wenu musue mu tshidimu tshia 2023. Mukalenge udi mutshima wenu musue. Nunku nentambe kusengelela bambi ba Nzambi bunudi nabu mbua kusonsola bantu kubambila bulelela. Bualu bua binuikala kanuakuenza nunku, biapingana bu ditunga dietu kabidi mu bupika, ki bualu bunene budi batoka baluangisha mvita. Bualu bua bakumona bua ne Mukelenge Tshisekedi udi musue ditunga, musue ne bantu bandi. Bobu mbasue kuangata bantu badi bafuma kukuabu. Sinuakumvua nansha Tshianyi wamba bualu mudi bamba ne mukenji wa Tshianyi anyi lua Tshianyi mbua ne tutangulula menemene badi baledibua kudi tatu ne mamu mbua mushindu udi muakale bangata nkuasa wa bukelenge bua kulombola ditunga. Katuena bamanye mudibu bamba bua ne kena mumanye. Mamanya bobo bakadi ne mamanya, katuena bamona mushindu udibu benze benzele ditunga. Ditunga diakadi difu. Bionso bidi amu bua lukinu, bualu bua badi bamona bua ne yeye udi mulombodibue ku tshianza tshikole tshia Nzambi. Ne butudi nabu mbua kumulombela Nzambi butuku ne munya. Patuamona bualu buimpe budibu benza, butudi nabu mbua kubuamba. Katuena mua kusokoka munya muimpe udi utema ku mesu kua bantu nansha. Nunku aa mmeyi atuakadi nawu butuku ne munyi. Tulombela Mukelenge wetu wa ditunga Nzambi, ntulombele mene ne badi wenza nabu mudimu bua ne Nzambi akudimune mitshima yabo bafikile ku dimanya dia malu malelela. Nunku tusonsole bana bonso ba muena Kongo bua badimuke ne batoka ba Mputu kabena basue muntu udi musue ditunga diandi, mbasue kututekela bantu badi kabayi nansha bena buloba. Nuenu nkayenu nudi bamanye katuena mua kutela dina dia muntu. Nunku tshikondo etshi tshia nuenu kulombela Mukalenge Felix Nzambi mbua ne Nzambi amupe bukole, amuepule kudi bena lukuna. Bualu bua yeye wakudifila munda mua tshianza tshia Nzambi muakadifila mukelenge Solomo. Nzambi namulama ne Nzambi anulama kabidi nuenu bena Kongo. Diyi dikala kunudi didi diamba ne, akula biebe ne Nzambi, ambila Nzambi bualu budi bukutonde, yeye nakuandamuna. Solomo wakalomba lungenyi ne meji. Nunku wewe ulombe biebe kudi Nzambi, Nzambi nakuandamuna. Diyi ditukuatshe mu dina dia Kristo Mukalenge wetu. Amen. Tulombayi. Tuasakidile Tatu bualu bua udi utuyisha. Solomo wa bidimu dikumi ne muanda mutekete Solomo mene yeye wakukumona wakumvua dikonka diebe bua tshiakadiyi ne bua kukulomba. Yeye wakukulomba lungenyi ne meji bua mushindu wa kulombola bantu bebe ne bulumbuludi bujalame. Ntshiakulomba tshiwakamupesha Nzambi wetu. Nunku wewe udi Nzambi udi kayi ukudimuka to ne katataka, udi manye meji a mupika webe mulume Tshisekedi, wakukulomba bua ne ditunga dia Kongo dilombodibue kudi wewe Nzambi. Wewe usombe mu nkuasa wa ditunga edi, wewe wikale mulombodi mulelela. Yeye udi bu lupanza luwakuteka, kadi mulombodi ikale wewe. Nansha bikala bena lukuna badiku badi bamuluisha, Nzambi wetu, tudi bamanye bua ne, wewe ne umutshimunyine mvita. Nunku bua bualu tutushe muana wa muena Kongo yonso munda mua tshianza tshiebe, nananga badi ku esete. Nzambi wetu, baluile mvita mikole ne masalayi adiku mene, ubakuatshishe. Tutulombele bambi ba Nzambi, tutulombele babi basungudibue bebe ba depute ne ba senateur, ubape lungenyi ne meji Nzambi wetu, bakudimune meji mabi bikale ku dimanya dia meji malelela, bua bobo bakuatshishe bantu bebe. Tuasakidile Tatu, patuakulomba nunku yikule, tulombele bakaji ba mu lufuile, bana ba nshi ne bantu banunu, ubakuatshishe Tatu wetu. Itabujaku dibikila dietu kuudi ne dibenesha. Katataka kudiye udi manya mua kunulama bua nuenu kanulenduki, ne udi mua kunuteka kumpala kua butumbi buandi ndisanka dinene kanuyi tshilema. Kudi Nzambi umuepele umuepele Musungidi wetu, bua Yesu Kristo Mukalenge wetu, kuikala butumbi ne buneme ne bukokeshi ne bukole kumpala kua bikondo bionso ne katataka ne tshiendelele. Amen. Yehowa wetu anulame, anusankishe. Yehowa wetu anulame, anusankishe. Yehowa wetu anulame, anusankishe.